Pob tsuas, qhov zeb qhov tsua. Lub ko yog dab tsi? Koj tso nyiaj rau hauv yog? Dej tej no haus zoo tshuaj pob yawg. Kav, zoo tshuaj veej koj pom. Koj tsis pom cov dej no los nws nrog saud los rau qhov no, muaj peev xwm khov pob zeb hauv nce tuaj saud los. Koj tsis pom cov ncej no los nws nrog saud los nws muaj peev xwm ua tau ncej no tuaj saud los cov dej tsis zoo haus. Ub, tob yog lub no yog. Lub peb xub nkag tod haj yam tob yom, tab lub tod tsis ua teeb yom. Qhov tsua cua tuaj txias zias puag tom ub lawm. Nej ntsia lawm, nws nrog dej saum no los ces nws thiaj khov hauv no, thiaj tus ncej no tuaj saum no. Lawv teeb kawg no los? Neb tsis tau luag mus puas yog? Ua tsaus ntuj, tsis muaj teeb zus. Ub, zaum no qhov no mas coj hluas nkauj tau los? Ub, muaj av maub tus no yom. Lawv hais li cas? Tsis mus, tom tod cas muaj qhov taub muaj ub muaj no lawm. Tsis, peb tsis pub mus tod lawm, mus tod muaj av maub peb tsis paub ntawv. Rov qab. Qhov tsua vas ntws, cua tuaj tom ko tuaj, tab mas tom tod ho tsis pom cua lawm yog. Cua loj kawg ne yog. Qhov no cua loj luaj ne yog. Ub, tawm plaws qhov no cua loj li loj xwb, tiam sis nkag plho pem no cua tu nrho lawm. Qhov no tsis muaj cua lawm. Tsis, yog tuaj saum no tuaj. Tuaj saud tuaj lawm. Tuaj saum no tuaj tiag. Tuaj saum no tuaj. Tuaj saum no tuaj qhov no ntag. Tiag, tab yog tuaj saum no tuaj. Tuaj saud tuaj cas. Txog qhov no mam muaj ceem ne. Nws tuaj saum ko tuaj. Ub, cua no vwg xwb na. Tshaj hauv tso es ne.